Bonjour bei Miersch TV. Den nationalen Dag vum Bam, dee gëtt et elo schonn genee 30 Joer zu Lëtzebuerg. Eppes wat d'Amerikaner virun bal 150 Joer no an no agefouert hunn, hunn d'Vereenten Natiounen virun genee 70 Joer iwwerholl an Lëtzebuerg ass, op Initiativ vun der Stëftung Hëllef fir d'Natur, wéi gesot elo zanter 3 Joerzingten mat derbäi. Souzesoen all d'Gemengen am Land maachen mëttlerweil mat méi oder manner groussen Aktiounen beim Dag vum Bam mat. A wann ee weess, dass bal d'Hallschent vun der Fläch vun der Mierscher Gemeng aus Bëscher besteet, jo dann ass et jo schonn bal selbstverständlech, dass dësen Dag och eng fest Plaz am Agenda vun der Mierscher Gemeng huet. Symbolesch fir all déi Neigebueren gëtt ëmmer e Bam geplanzt, mat och enger Bänk dobäi, an souzesoen d'Proprietäre vun deem neie Bam ginn dann op e klengt Fest invitéiert, dëst Joer op Biereng. Mir sinn alleguer immens frou, datt mer endlech emol kënnen erëm Leit an enger gewëssener Unzuel begréissen. Also déi zweet Manifestatioun, déi mer hunn, wou e puer Leit da wéinstens emol zesumme kënne kommen, fir eppes ze feieren. Lescht Joer war natierlech dës, dësen Dag vum Bam e bëssen ausgefall. Mir hunn awer déi Leit invitéiert vum leschte Joer. Dir gesitt dobannen herno e Film iwwer dat, wat am Fong d'lescht Joer hätt kënnen dann op där Plaz, wou mer d'lescht Joer waren, dann zu Recken Hätt kënne geschéien. Da gesitt der e bëssen, wéi et och zu Recken ausgesinn huet. Zu Miersch ass et, wéi gesot, 99 fir d'éischt gemat ginn, fir d'Kanner gebuer aus dem Joer 98. Si kruten e Bam geplanzt, eng Plaz ass hinnen dediquéiert ginn, esou wéi och haut hei fir déi Kanner vum leschte Joer, déi d'lescht Joer gebuer goufen, an déi Kanner, déi virun zwee Joer gebuer goufen. Do hu mer eng Plaz zu Recken erausgesicht. Am Fong fir hinnen e Repère ze ginn, wou si da kënne mat hire Familljen zréckgoen an zu hire Kollege soen, hei dat ass dee Bam vun eisem Joergank. Sou fannt der also duerch d'ganz Gemeng Beem fir d'Kanner, déi an den leschte Jore gebuer goufen. D'Gemeng Miersch huet souwisou eng gewëssen Affinitéit zu Beem. D'Gemeng Miersch ass selwer Proprietär vun 1.140 Hektar Bësch. Dat heescht, mir sinn de gréisste private Bëschbesëtzer am Land. An d'Gemeng Miersch selwer huet souguer 2.240 Hektar Bësch. All Joers setze mer ee Bam als Repère, wou déi Kanner vun deem Joer dann op där Plaz kënne erëmkommen, all Joer ze kucken, wéi dee méi grouss gëtt. Dofir hu mer ëmmer laanglieweg Beem. An dësem Fall hei hu mer eng Lann geholl. Wat ass zur Lann ze soen? Dat ass en absolut eenheemesche Bam, deen huet awer en extrem grousst Verbreedungsgebitt. Wat kann mer nach derzou soen? Fréier ass dat Holz extrem vill genotzt ginn. Et ass mëll an et räisst net. Et ass genotzt ginn am Mëttelalter vun de Ritter fir hir Schëlter, well se, well d'Holz liicht ass. Et ass extrem vill an de Kierche benotzt ginn, Figuren ze schnëtzen, haut och nach. Et ass ee Skulpturholz, wat benotzt gëtt. An wat och nach interessant ass, wou dat Lann eventuell hierkennt, dat ass aus dem Nibelungenlied. Den Hagen huet de Siegfried doutgemeet op där Plaz, wou d'Lanneblat, wat en op der Schëller hat, wéi en am Draacheblutt gebuert huet, wou drop war. Dat war déi eenzeg Plaz, wou de Siegfried verletzbar war. An dat Blat, wat en op der Schëller hat, dat war Lanneblat. Hei ass eent. Wat mer nach gemeet hunn, mir hunn eng Bänk. Op all Bänk, op all vun deene Plaze steet eng Bänk. Déi ass, dat ass Eechenholz aus de Mierscher Bëscher, déi mer dann all Joers selwer mat eiser Equipe vum Service écologique a forestier maachen. An där fannt der dann op all deene Plazen. Verschidder muss e klengen Entretien gemeet ginn, mee déi sinn awer alleguerten do. Dat ass da geduecht, fir datt, wann d'Leit heihinner kommen, datt se sech och ee Moment hei kënne sëtzen an un deen Dag dann dee Moment denken. Mir setzen déi Beem vir, fir datt mer sécher sinn, datt se ukommen. An et ass awer elo esou geduecht, datt d'Elteren, déi wëllen, kënne elo heihinner kommen, da giffen déi eng Schëpp huelen an da giffen déi dann dee Moment symbolesch hei de Mulch bäischëppen. Ja, du hëls, du hëls déi an da méchs de einfach do vir bei, bei de Bam bäi, he? Tiptop. Also ech fannen et ganz flott, si hunn eng flott Location erausgesicht, et ass grouss, d'Wieder ass och gutt erausgesicht ginn, mir haten d'Sonn scho laang net méi, dat trëfft sech gutt fir haut. Nee ech fannen et flott, ech war och iwwerrascht dass esou vill Leit do waren, mir sinn nach net esou laang hei zu Miersch. An ech si ganz begeeschtert. Mir hunn dat schonn eng Kéier matgemaach an enger anerer Gemeng. Dat war änlech. Ech ka mech erënneren, dat war virun zwee Joer oder esou. An dat war och ganz flott. Mee ech fannen et eng ganz gutt Initiativ. Dofir si mer och gären heihinner komm. Ah, c'est bien de retrouver un peu les festivités, les célébrations après tout ce qu'on a vécu, tout ce qu'on vit encore un peu, mais déjà on voit la lumière à la fin du tunnel et donc c'est bien à nouveau de retrouver des gens et de célébrer ces moments. Euh, surtout la venue de l'autre petite en 2020, c'était un peu spécial, raison de tout, tout ce qui s'était passé. Donc euh, je trouve bien, on, on trouve bien d'être ici et de célébrer un peu sa naissance avec euh, cet arbre-là. Ech mengen, Dir hutt jo elo super Wieder. Mir hunn super Wieder elo kritt. Ma d'Sonn ass erauskomm, also besser hätt jo net kéinte sinn. Et ass och flott fir als Elteren aner Elteren aus der Gemeng kennenzeléieren, déi dann Kanner hunn an deem selwechten Alter. Ech mengen, dat ass ëmmer flott. Mee ech mengen, soss ass natierlech ëmmer ganz flott, fir eppes ze maache fir d'Natur an och fir deene Klengen e bësse schonn op de Wee ze ginn, dass dat awer wichteg ass an einfach, dass et flott ass, sech dobaussen opzehalen an ze spillen. Mir wësse jo elo wou de Bam steet an ech denke schonn, datt mer reegelméisseg kucke kommen. Et ass fir dee Klengen, mir ginn och de Mëtten deen anere kucken, dee steet an enger anerer Gemeng. An dach, ech géif scho soen, datt mer awer reegelméisseg heihinner géife kommen. Et ass e gudde Pretext fir e bëssen aner, en anere Quartier hei an zu Miersch ze gesinn. Oh yeah, I think we will come to see the tree and to show her what we did today, yeah. Would have been nice if there was one tree for each kid, so but yeah, that would be probably a bit difficult. Probablement parce qu'on habite pas loin d'ici. Donc on habite à Beringen même, donc on est habitué à se promener un peu par tous les villages et donc on, on pense qu'on viendra de temps en temps pour regarder comment l'arbre va. Während der Pandemie huet een vill profitéiert. Mir hate gutt Wieder, do si mer zimlech vill erausgaang fir och einfach e bëssen erauszekommen. Dat heescht do hu mer awer, mir hunn dovunner wierklech profitéiert, muss ech soen, jo. Dat war, an dat ass och flott fir mat mat de Kanner, mat déi sou jonk sinn, fir hinnen dat e bëssen direkt schonn op de Wee, mat op de Wee ze ginn, jo. Yeah, we went out a lot. The weather was good and she always wants to to be outside, so yeah, we went out a lot. Yeah, it was good. Yeah. Ja, an duerno mat den, ech mengen et ass flott, dass mer an der Mierscher Gemeng esou vill Parken hunn, wéi hatt seet, esou vill Spillplazen, hatt ass verréckt dono. Also am Summer ass wierklech, am Summer ass et einfach Elteren ze sinn, wann déi Kleng e bëssen eraus kënnen. Lo am Wanter ass et e bësse méi schwiereg, mee dofir ass et jo, hu mer elo Chance mam Wieder. Ah oui, oui, non, surtout avec la petite, on allait souvent à la forêt, j'allais souvent à la forêt avec elle. Et euh, ici à proche et ici aussi au parc de Mersch. Donc on, on, on a profité un peu ce qu'on pourrait qu'on pouvait profiter à l'époque. E flotten Samschdeg Moien also beim Bam fir d'Kanner déi 2020 gebuer goufen. An dann huele mer iech nach mat an d'Kleederstuff op Miersch. Net jiddereen kann oder wëll sech permanent nei Kleeder kafen an vill Leit hunn gebrauchten oder heiansdo nach bal nei Saachen doheem leien, déi se net oder bal ni undinn. Abee fir dës zwou Säiten beieneen ze bréngen, gëtt et d'Kleederstuff, wou et Gezei zu ganz bëllege Präisser gëtt an dat fir jiddereen. Hei op Nummer 11 an der Rue Nicolas Welter, also vis-à-vis vun der Kierch, do fannt der d'Kleederstuff, déi ausser während engem Mount bis 6 Wochen an der grousser Vakanz an och mol an der Chrëscht an an der Ouschtervakanz all Donneschdes nomëttes vun zwou Auer un hir Dieren op huet. D'Kleederstuff gëtt et u sech schonn vun 1986 un. Du ass dat op d'Initiativ vun der Gemeng komm mat der Entraide aus der Stad. Du waren si un déi ugeknëppt an dat war elo d'Equipe d'entraide an déi, am Ufank waren et ganz aarm Leit, déi déi ënnert d'Äerm gegraff kritt hunn an du huet dat sech ëmmer e bëssche verbessert esou an 2007 hunn déi opgehal, decidéiert opzehalen. An du ware mir nach zu 4 Dammen aus där Equipe, du hu mir awer gemengt, mir géinge weiderfueren. An du hu mir erëm nei ugefaang. Virdru war et d'Kleederstell a lo ass et d'Kleederstuff. An an deene 35 Joer gouf et dann och eng gewëssen Entwécklung, wat d'Clientèle ugeet. Am Ufank sinn d'Leit vum Sozialbüro komm mat den Ziedelen an dann hu se et fir näischt kritt. Op eemol hu se gesot, si kënnten awer och déi puer Euro, wat et géing hei kaschten, bezuelen. A lo bezuelt jiddwereen. An du hu mer gesot, mir kréien esou vill Gezei, am Ufank hate mer net esou vill, an elo hu mer esou vill Gezei, datt mer gesot hunn, et ass fir jiddwereen, et brauch kee sech ze genéiere fir heihin ze kommen, et ka jiddweree kafe kommen, et ka jiddwereen eppes bréngen. An der Zäit wou mir mat der Kamera do waren, sinn dann nieft ville Clienten och Leit passéiert, déi tuteweis Kleeder bruecht hunn. Also ech bréngen haut Kleeder heihinner an ech kommen net esou dacks, mee dann wann ech mol déck ze raumen hunn bei der Famill a bei Bekannten, dann denken ech ëmmer drun d'Saachen heihinner ze bréngen. An déi Kleeder, déi hei fir ganz wéineg Geld verkaaft ginn, déi sinn och vun der Qualitéit hier ganz an der Rei. Also et muss propper sinn, et muss ganz sinn, et däerf net futti sinn, näischt, et muss alles an der Rei sinn, well wat net gutt ass, dat musse mir dann och direkt ewech ginn an dat geet dann a Rumänien, wou mol e Fleck drun ass oder aus der Moud ass oder esou. Dat, oder wa mer ze vill hunn, wa mir et elo laang hei hänken hunn, da raume mer an dann elo geet dat a Rumänien. Do hu mer en Här, deen a Rumänien fiert mam Camion. An dann ass dat do fir déi Leit. D'Präisser si wéi gesot extrem niddreg an am Prinzip no Kategorie fixéiert, also Schong, Box, Paltong, Jackett, etc. A wann dann eng ganz schéin derbäi ass, da maache mer e Präis drop, déi ass dann een oder zwéin Euro méi deier wéi am normalen. Also Dir kritt eng Box bäi äis fir zwéin Euro. D'Madame Kersch betount ëmmer nees, dass jiddereen wëllkomm ass an der Kleederstuff an dass si frou wieren, wann nach méi Leit aus der ganzer Gesellschaft géife kommen. Jo, also dat waren déi Refugiéen, där sinn am Ufank vill komm mat den Ziedel an alles esou. Mee elo fänken awer och un, datt mol anerer kommen. Mee et kënnten der nach roueg e bësse méi kommen, fir dat Gezei, wat mer elo hunn. Déi genéieren sech och vläicht fir An déi Buttek eben ze goen, ech weess et net, mee et kënnten der méi kommen. A lo de Moment däerfe mer do och nëmmen 3, 4 eraloossen duerch de Covid alles, wou mer e bëssche Precautioun jo missten treffen. Awer kuckt, sidd jo hei och mam Déngen an da loosse mer nëmmen 3 Leit oder 4 Leit héchstens eran a wann déi erausse kommen déi aner da eran. Déi ganz Kleederstuff fonctionnéiert op fräiwëlleger Basis, also alles am Benevolat. Mir sinn zu 9 Dammen. Dat ass alles bénévol. An dann hu mer nach en Här, dat ass de Sekretär. An och wann d'Kleeder hei extrem bëlleg sinn, sou kënnt dann awer no an no eng gewëssen Zomm zesummen. Domat siche mer eis dann Associatiounen hei am Land eraus, déi mer dann ënnerstëtzen, wéi d'Alzheimer an Parkinson hate mer schonn fir den Hond, den Assistent-Hond. Mer hunn de beim Télévie matgemaach. An jo, also lauter esou Organisatiounen hei aus dem Land, déi mer ënnerstëtzen. Also dee geet eraus. Flott Kleeder fir wéineg Suen an domadder och nach e gudden Zweck ënnerstëtzen? Genéiert iech net an passéiert eng Kéier Donneschdes mëttes an der Kleederstuff zu Miersch. An dann hu mer nach e klengen Agenda fir iech, D'Kulturkommissioun vun der Mierscher Gemeng, déi invitéiert op de Chrëschtconcert mat der Militärmusek, an zwar e Samschdeg den véierten Dezember Um 6 Auer owes an der Kierch zu Miersch. Et kascht keen Entrée an et ginn och keng Reservatiounen. Den éischten ass also vir. An selbstverständlech leeft och dës Manifestatioun ënnert dem mëttlerweil bekannten an gewinnte Covid-Check Regime. Wéi gesot ass den Entrée fräi, dir kënnt awer ganz gären een Don maachen op deem Concert an déi Suen sinn dann fir déi lokal Affer vum Héichwaasser am Summer 2021. An domadder si mer um Schluss vun eiser Emissioun vum 30. November 2020. Mir gesinn eis an ronn zwou Wochen erëm an dann dominéiert ee Sujet bei Miersch TV, nämlech de Chrëschtmaart vum leschte Weekend zu Miersch. Bleift weider gesond a monter. Ech soen Iech en grousse Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.